דאכט זיך מיר האלטן פרק ב', אה? מאמר כ"א פרק ב', אה? ווי האלט מען? פרק ב'. יא. ער האט דער מאמר גייט ער מסביר זיין דעת רבנן. רבנן האלטן אז מ'זענען אויס, לאמיר מקדים זיין פריער, ער האט פריער גערעדט אין פריערדיגן מאמר, האט ער מסביר געווען דעת רבי יוסי מיט דעת רבי נתן, אז לאמיר זיך דערמאנען וואס ווי קומט עס בכלל אריין דער גאנצער ענין, דער גאנצער ענין קומט אריין אז מענטשן אז מענטשן זענען זיך מס מענטשן אה ס'איז געווארן עפעס דא איך ווייס וואס איז געווארן ווי ס'איז מיין קאפ צו זאגן. אה ס'איז געווארן פשוט קלער. אה שוין. מה לקחת את זה? מיר האבן געלערנט אז ס'איז פאראן בעלי עסקים וואס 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 מצד דעם וואס זיי זענען עוסק במשא ומתן איז דאס איז אזוי זאגט ער אז דאס איז מעבירם את האדם על דעתו ועל דעת קונו. דער ריבוי הטרדה בעסק איז אים מונע פון לימוד התורה און פון דאווענען בציבור און לכוון פירוש המילות, ווייל ער מיינט אז מיט דעם וואס ער וועט מער ארבעטן וועט ער מער פארדינען, און ס'איז א שטות זאגט ער, ס'איז א שטות, ס'איז שטות נפלא זאגט ער. פארוואס? ווייל עס ווייל ס'איז נישט תלוי אין זיין ארבעט. וואס איז דאס יא תלוי? אויף דעם אויף דעם האט ער געברענגט די גמרא וואס איז א מחלוקת צו אדם נידון בראש השנה צו אדם נידון בכל יום. האט ער געברענגט אז דער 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 וואס איז די מחלוקת? כולי עלמא מודים אז אדם נידון בראש השנה. והא ראיה אז ס'דא מלכיות זכרונות שופרות. נאר וואס, ער האט מסביר געווען אז רבי יוסי מיט רבי נתן האלטן אז ראש השנה ווערט נקבע די דער שפע למעלה, און למעלה מיינט עס אין עולם האצילות, און און כדי ס'זאל אראפקומען שפעטער אין עולם העשייה, איז דאס אזא אריבערגאנג וואס ס'דארף זיין אויף דעם אדם נידון בכל יום, אדער בכל יום אדער אדער בכל רגע. דאס האט ער מסביר געווען רבי יוסי מיט רבי נתן. דערנאך גייט ער אריבער רעדן וועגן די רבנן, די רבנן האלטן דאך אז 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 נאר בראש השנה, וואס זשע הייסט דאס אז מיט דעם וואס מען פסק'נט ראש השנה, הגם אז דער פסק ראש השנה איז אין אין עולם האצילות, און דאס איז גענוג ס'זאל אראפקומען אין עולם העשייה. די שאלה ווי אזוי ארבעט דאס, האט ער געזאגט אז פון עולם האצילות ביז עולם העשייה איז גאר איז גאר אז אזוי ווייט אז אז ס'איז נישט שייך נישט שייך דער דער טוב פון עולם האצילות איז אזא טוב וואס וואס איז וואס אין עולם העשייה ס'איז נישט נישט מיט די כללים פון עולם העשייה ס'איז נישט מיט דעם ער זאגט דעם לשון ס'איז נישט מיט דעם גוון ווי זאגט ער אז דאס איז אין לו תואר ותמונה מענין עולם הזה, ס'האט נישט קיין תואר, אפילו ס'איז נקבע געווארן דארטן למעלה ס'זאל זיין חסד, אבער ס'קען זיך נישט אויסטייטשן אין דער חסד וואס וואס איז וואס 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 מיינט אין עולם העשייה חסד, אין עולם עולם העשייה חסד מיינט גשמיות, דארטן פארשטייט מען גארנישט אז דאס איז דאס דאס איז חסד, דאס איז חסד, די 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 ס'האט נישט קיין תמונה אפילו פון פון חסד, ס'איז נישט חסד. דאס איז אלץ דער הסבר פון דעת רבי יוסי מיט מיט רבי נתן, און וואס זשע האלט דער תנא קמא, מוז מען זאגן, אזוי האט ער אנגעהויבן דעם פרק פרק י"ב, דעת רבנן מוז מען זאגן אז אז בהכרח לומר אז אין דעם חסד וואס איז נקצב איז דא א תואר ותמונה אויף מאנצי בעולם הזה, די שאלה ווי קען עס זיין? ס'איז דאך אין ערוך עשייה לגבי אצילות, ווי קען זיין אז ס'זאל האבן די תמונה פון ענין עולם הזה? אויף דעם האט ער אנגעהויבן צו רעדן וואס דער אלטער רבי זאגט אז יותר משאין ערוך עשייה לגבי אצילות, יותר מזה אין ערוך אצילות לגבי אין סוף. האט ער מסביר געווען אזוי אז אז עשייה לגבי אצילות זאגט ער איז על דרך ווי א משל מיט א נמשל. למעשה איז א משל אויף אצילות וואס דאס איז א נמשל. דער משל איז טאקע זייער ווייט פון דעם נמשל, מען פארשטייט אבער פון דעם משל דעם נמשל, אבער פון דעסטוועגן איז איז דאס זייער ווייט, אבער דער משל מיטן נמשל האבן א ערך, דורך דעם משל פארשטייט מען דעם נמשל, איז עולם העשייה איז האט א ערך לגבי אצילות, אמנם ס'איז א אנדערע סארט, אבער ס'איז, דאס איז דאס הייסט חסד, דאס הייסט חסד, ס'איז טאקע א אנדערע חסד אבער מה שאין כן לגבי אין סוף, דאס דאס האט אינגאנצן נישט קיין ערך, אפילו אצילות האט נישט קיין ערך לגבי אין סוף, איז ביז ערשט האט מען מסביר געווען וויפיל אז ס'איז דא א נאנטקייט פון אצילות מיט עשייה. סוף כל סוף איז איז דאס טאקע דא א פרסה, א מפסיק, אבער ס'איז על דרך ווי א משל מיט א נמשל. יא. און גערעדט אז דער משל מיטן נמשל איז על דרך ווי למשל אז משלי שלמה איז מסביר דער דרך הטוב והאשה טובה, און דער דרך ה, דאס איז דרך הקדושה, און דער דרך ה, דרך הלא טוב, דרך הרע, איז על דרך ווי אשה זונה. דאס איז דער משל איז זייער ווייט פונעם נמשל, אבער אבער דאס איז א משל. יא. איצטער גייט ער ערשט מסביר זיין דעם, דא אין דעם מאמר וואס מיר גייען ערשט, דעם פרק וואס מיר גייען ערשט לערנען, גייט ער מסביר זיין דעם אין ערוך צו צו אין סוף. פרק ב', וזהו שאמר רבינו נשמתו עדן, דיותר ממה שאין ערוך עשי' לגבי אצילות אין ערוך אצילות לגבי אור אין סוף, ובאור אין סוף עצמותו ומהותו לא יש כלל ענין הספירות ועשר ספירות דאצילות אין ועשר נאכאמאל, לא יש לא יש כלל ענין הספירות ועשר ספירות דאצילות הן בבחינת חדש ממש, ולכן התהוות עשר ספירות דאצילות מאור אין סוף הוא על ידי צמצום ומקום פנוי. ס'דא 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 א צמצום אבער ס'דא א צמצום וואס דאס הייסט מקום פנוי. וואס איז דאס דער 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 וואס ס'שטייט אין קבלה אז פאר אזוי שטייט אין קבלה דער לשון וואס ברענגט זיך אראפ אין חסידות אז פאר בריאת העולם היה אור אין סוף ממלא כל מקום החלל, ולא היה מקום להעמידת העולמות, נישט געווען קיין מקום וואס זאל קענען זיין עפעס נאך עפעס א עולם, סילק עצמו מצדדים לצדדים, ונשאר חלל ומקום פנוי, ואחר כך המשיך אור קו דק, און דאס איז די התחלה פון די אלע פון די ספירות, פון אצילות, און פון די דערנאך איז געווען די השתלשלות פון די נידעריגע עולמות, איז דער אריבערגאנג פון אין סוף צו עולמות, צו ספירות, איז געווען א הקדמה פון חלל ומקום פנוי. חלל ומקום פנוי הייסט אז ס'איז גארנישט דא. און נאכדעם איז המשיך אור קו דק. דאס איז נישט סתם א צמצום, און ס'איז נישט אויכעט קיין גדר פון א משל, ס'איז נישט קיין פרסה, ס'איז א חלל ומקום פנוי, דאס איז כאילו, ס'איז אינגאנצן, ס'דארף זיין א סילוק אינגאנצן. און נאכדעם הייבט זיך אן אט א אפשרות צו, מיר האבן גארנישט, איך קלער, מיר האבן נישט אפילו אזא משל אין גשמיות ביי אונז. ביי אונז איז נישט שייך אז ס'זאל זיין אזא סארט ריחוק אזוי קלער איך, קיינמאל נישט געהאט קיין משל אויף דעם אין גשמי, ביי אונז אין עולם הזה. אז ס'זאל זיין א. א? דער תלמיד צו א רב, וואס דער רב איז דער אין ערוך, איז דער תלמיד דארף אוועקלייגן זיך אינגאנצן נאר זיין מקבל. שטייט עס על דרך ווי א ווי א חלל ומקום פנוי? דא עפעס א משל פון א רב צו א תלמיד. אה. ער דארף זיך אוועקלייגן, דארף זיך מבטל זיין, ביטול אבער נישט. בשעת בשעת ער נעמט די השפעה קען נישט טראכטען, ער דארף ערשט אננעמען די השפעה. אה, דאס שטייט, דאס שטייט אין תורת שלום, יא. אז בשעת ער קריגט די השפעה. זאל ער נישט, זאל זיין שכל נישט ארבעטן, ער זאל נאר הערן. יא, דאס איז פשוט פראקטיש, עס איז נישט ווייל עס איז ווייט, נאר אויב ער וועט אריינלייגן זיין שכל וועט ער נישט קענען תופס זיין את הדברים כהווייתם. דאס איז דאס קלער איך איז נישט דער גדר פון חלל. דאס איז דער גדר פשוט ווייל ער מישט אריין זיין שכל אין דעם רב'ס שכל, איז ער משבש, ער איז משבש דעם שכל פון רב. מ'דארף פריערט הערן אותיות הרב, דערנאך קען מען אריינלייגן שכל. אויב ער לייגט אריין שכל גלייך בשעת ער הערט די אותיות הרב, איז ער נישט עומד פשוט אויף די ריכטיגע כוונה פון די אותיות הרב. דאס איז א צווייטע זאך. דאס איז נישט חלל מקום פנוי הייסט אז ס'איז ממש א, אז ס'איז. נקודה פון חלל מקום פנוי קומט מדגיש זיין אז שפעטער וואס ס'ווערט דער קו, דאס גייט ער ערשט זאגן, שפעטער אז ס'ווערט א המשכת הקו איז דאס אזוי ווי א נייע זאך אינגאנצן, נישטא קיין זכר פון דעם וואס איז געווען פריער. דאס איז דער דגש. דאס איז א געוואלדיגער דגש. ס'האט נישט קיין דוגמא צו, ס'האט נישט קיין שייכות. ס'האט נישט קיין ערך צו דעם פריערדיגן מצב. אה? וואס זאגט איר? מ'רעדט דא צו דער ענין וואס עס שטייט אז ס'האט געדארפט זיין די התחלת פארן קו איז געווען חלל מקום פנוי. איז דא עפעס א משל אין גשמיות ביי אונז אויף דעם ענין פון חלל מקום פנוי? געזען אמאל אין חסידות? איך געדענק נישט. יא. בואי, נאכאמאל. קענען מיר נאכאמאל פון אנהייב, פרק ב', פרק ב' פון אנפאנג. וזהו שאמר רבינו נשמתו עדן דיותר ממה שאין ערוך עשי' לגבי אצילות אין ערוך אצילות לגבי אור אין סוף. ובאור אין סוף עצמותו ומהותו לא יש כלל ענין הספירות. ועשר ספירות דאצילות הן כמהות חדש ממש. ולכן התהוות עשר ספירות דאצילות מאור אין סוף על ידי צמצום המקום פנוי, שהוא ענין התעלמות אור הראשון לגמרי, ואז נעשה דבר שאינו ממהות אור הראשון כלל, אבל עשי' לגבי אצילות יש לו ערך ויחס מאחר שגם באצילות יש מציאות בחינת חכמה. אם כן אי אפשר לומר דחכמה דבי"ע הוא מהות חדש ממש, שהרי כבר יש בחינת חכמה גם באצילות, ובהכרח שגם בחינת חכמה דבי"ע כלולה בחכמה דאצילות, מאחר שהיא גם כן בחינת חכמה, ורק שהיא בחינה ומדרגה עליונה. וידוע דכל מדרגה עליונה כוללת בתוכה כל מה שלמטה ממנו. והתהוות החכמה דבי"ע מחכמה דאצילות הוא בדרך השתלשלות עילה ועלול. אלא שחכמה דבי"ע נקרא אור של טורדא ואור חדש. ס'הייסט א אור של טורדא, אבער פון דעסטוועגן איז דאס כולל, וטעם הדבר הוא, לפי שהוא באופן אחר מבחינת חכמה דאצילות, נתהווה בבי"ע על ידי הפרסה, וענין הפרסה הוא כמו המשל כנ"ל, שהמשל הוא באמת דבר אחר לגמרי מהנמשל, וכמו כן הוא ענין הפרסה, שהוא דבר אחר לגמרי שאינו מבחינת האצילות, ועל ידי זה נמצא בחינת חכמה בבי"ע, הרי זהו שנתחדש בחינת החכמה על ידי דבר זר לגמרי, משום זה נקרא התחדשות. אבל מכל מקום בעצם, הרי החכמה אינה דבר חדש, היינו שיהיה דבר אחר לגמרי. ולכן ההתהוות הוא על ידי הפרסה שאינו דומה לעניין הצמצום. לעניין הצמצום הוא סילוק והעלם אור הראשון, אבל הפרסה הרי האור הראשון חכמה דאצילות מתלבש ומתעלם בהפרסה להיות בחינת חכמה בבריאה. וכמו במשל הרי הנמשל מלובש ממש בהמשל, וממנו מתחדש השכל. אצל המקבל, וכמו כן בחינת חכמה דאצילות מלובשת ממש בהפרסה, ומזה מתחדש בחינת חכמה בבריאה, וממילא יש לחכמה דבריאה איזה ערך לחכמה דאצילות. וואס ער זאגט דא איז אזוי, אויב עס גייט דורך א מצב פון חלל ומקום פנוי, איז עס אינגאנצן א נייע זאך. מה שאין כן דער אריבערגאנג פון אצילות צו בי"ע, הגם אז ס'גייט דורך א פרסה, וואס הייסט א אור של תולדה, אבער ס'גייט ס'רופט זיך א פרסה און א אור של תולדה, ווייל ס'אינו דומה דער נמשל ווי ער איז מובן מצד עצמו, אדער ווי ער איז מובן דורך די פרסה, דורך דעם משל. אבער ווי ס'זאל נאר נישט זיין, נאכדעם וואס דו פארשטייסט דעם משל, און דו פארשטייסט דורך דעם משל דעם נמשל, זעסטו אז דער נמשל געפינט זיך אין דעם משל. ס'איז ריכטיג אז דער משל איז א מעשה וואס האט נישט קיין שייכות צו דעם נמשל, דאס אלץ ביז דו פארשטייסט נישט דעם נמשל, אבער נאכדעם וואס דורך דעם משל פארשטייסטו דעם נמשל, אויב איינער לערנט נאר דעם משל און קיינער טייטשט נישט אויס דעם נמשל, קען עס זיין אזוי ווי איז עס אזוי ווי א דבר זר. אבער בשעת מען טייטשט אויס דעם משל און מען טייטשט אויס דעם נמשל, כאפט מען זיך אז דער נמשל געפינט זיך אין דעם משל. מה שאין כן דער חלל ומקום פנוי איז געווען א מצב וואס איז אינגאנצן נסתלק געווארן דער אור פון פארן סילוק, און נאכדעם וואס ווערט נמשך דער אור קו דק, איז נישט דער פשט אז ס'ווערט אז מ'זעט קריגט דעם אז דער אור איז פריערט חוזר, ניין, דער אור איז נסתלק געווארן. ס'קומט א אור קו חדש, אבער ס'איז נישט, ס'איז נישט קיין, נישט קיין, ס'איז אינגאנצן נישט דער, דער, ס'איז אינגאנצן נישט וואס ס'איז געווען. וואס וויל ער אלץ ארויסברענגען מיט דעם? ער גייט ארויסברענגען מיט דעם אז דערפאר איז מעגליך, באלד וועט מען זען אז טייטשט עס אויס נאך בעסער שפעטער, דערפאר איז מעגליך אז דער פסק דין פון ראש השנה, הגם דאס איז אין אצילות, אבער קען עס שפעטער אראפקומען אין עשייה. הגם דער אריבערגאנג איז דורך א פרסה, אבער ס'קען אראפקומען. די חלק הסברה איז שוין נישט נוגע אזוי ווייט. ווי ווי? די אין ערוך פון אין סוף איז דאך שוין נישט נוגע פאר די הסבר. ריכטיג, נאר אויף צו מבליט זיין די אמיתו של דבר. די עיקר וואס איז נוגע דא איז צו מסביר זיין אז פון אצילות ביז בי"ע איז יא דא א ערך, אבער צו פארשטיין אז דאס הייסט א ערך איז ער מסביר מצד השני, יעמאלט קענסטו דאס פארשטיין אויכעט. אזוי איז דער כלל אלעמאל, אין חסידות זעט מען זייער אסאך אז די איידעלע זאכן, די דברים עדינים, איז שווער צו פארשטיין די זאך אליין, און ביז פארשטיין די זאך אליין דארפסטו מסביר זיין בניגוד צו א צווייטע זאך. פארוואס? ווייל ס'איז זייער זייער ס'איז זייער רוחני, ס'איז זייער איידל, איז ממילא איז כל זמן דו ביסט עס נישט מייחס צו א צווייטע זאך איז. לא נפיק נהורא אלא מגו חשוכא. אה? לא נפיק נהורא אלא מגו חשוכא. יא, אין די איידעלע זאכן מוז עס זיין. געדענק אז דער רבי האט אמאל האט אמאל האט א בשעת בשעת דער רבי איז ארויסגעגאנגען אין די תקנה פון לערנען רמב"ם, איז געווען גרויסע, נו, אזוי איז דאך דער, איז געווען כנגד, איינע פון די טענות וואס האבן געטענה'ט אז אז הלכה דארף מען לערנען שולחן ערוך, ס'איז נישט הלכה. אזוי איז געווען, כ'דענק רבי זלמן נחמיה גאלדבערג האט מיר געזאגט אז ס'איז פשוט א, ער האט גערעדט זייער א שווערן ווארט, איך געדענק שוין נישט וואס זאגט ער, זיי ווייסן נישט אז 80% זיכער. פון לשון המחבר איז דער לשון הרמב"ם. איך דענק ער האט געזאגט נאך מער, ער זאגט אז די פאר מאל, רוב מאל איז דער רמב"ם נאך א מחמיר, און אויב די מ'וועט פסק'ענען אזוי ווי דער רמב"ם, נו, וועט מען נאר מחמיר זיין. אבער בשעת דער רבי האט זיך מתייחס געווען צו דעם, שלום שלום, בשעת דער רבי האט זיך מתייחס געווען צו דעם האט דער רבי געזאגט אז טאמער וויל מען מברר זיין א זאך איז מען קען עס נישט מברר זיין לגופו של דבר, איז מען עס מברר דורך שלילה. האט דער רבי אנגעהויבן צו רעדן אזוי אז ס'איז דא פשטני א אז ס'איז דא מפרשים און ס'איז דא נאך עטליכע זאכן וואס איז דא אין די ס'איז דא נאך עטליכע לשונות וואס איז דא. האט דער רבי געזאגט קיין מפרש איז ער נישט. און וואס בלייבט איבער איז די איינציגע זאך וואס בלייבט איבער איז הלכה. ס'איז אויב איינער האט זיך מתווכח אין א רמב"ם איז א שאד איך געדענק נישט אבער דער רבי האט געזאגט אז אויב אויב מען וויל זיך מתווכח'נען איז כדי צו פארשטיין וואס דער רמב"ם איז לאמיר לאמיר זען וואס איז דא נאך סארטן אין תורה און פון די אלע זאכן איז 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 זענען זיי שולל דאס במילא בלייבט דאך איבער הלכה. איז אמאל פאראן אז ווילסט מגדיר זיין א זאך איז ביסטו מגדיר לויט די שלילה. א איידעלע זאך, על כל פנים אין חסידות איז דאס זייער מצוי. די גאנצע אריכות וואס ער רעדט דא וועגן דעם אין ערוך פון אין סוף, איז כדי צו פארשטיין די נקודה אז פון אצילות ביז בי"ע איז יא דא יא דא א ערך. מען האט פריער גערעדט וועגן די משל, וואס איז די משל אויף פרסה, אויף די מקום פנוי? א פרסה איז דא, זאגט ער. די מקום פנוי, אויף די מקום פנוי. בדרך כלל ברענגט מען אויף דעם די ראיה אז א רב וואס ער וויל מסביר זיין פארן תלמיד גאר א טיפע זאך, איז קודם מוז ער זיך אינגאנצן מסלק זיין זיין גאנצע זיין גאנצע הבנה, ווייל אויב ער האט נאך זיין הבנה איז נישט מעגליך אז ער זאל קענען זיך אראפלאזן צום תלמיד אויף זיין level. ס'איז נישט ער דארף עס מצמצם זיין, ער דארף עס מסלק זיין אינגאנצן. נאכדעם ער האט זיך אינגאנצן מסלק זיין, נאכדעם קען קומען די קו החוט און אנהייבן. כ'מיין רבי יואל אין ספר הערכין. יא. מסביר די נקודה אזוי. איך וועל דיר זאגן, איך געדענק אז אז דערמאנסט מיר איצטער אז ר' חיים האט מיר געזאגט אז אפשר דער רבי רש"ב, אפשר דער רבי רש"ב האט אמאל גערעדט וועגן א רב מיט א תלמיד און גערעדט אז אלס משל אויף בערך ווי דו זאגסט איבער די ווייטקייט פון דעם רב א תלמיד, עס איז אזא אזא ווייטקייט אזא, גערעדט אפשר אפילו דעם, האט דער רבי געזאגט ס'מיינט נישט קיין געווענטליכן רב ותלמיד, א געווענטליכער רב ותלמיד דארף דארף פשוט אריינלייגן ארבעט צו מסביר זיין דעם תלמיד וואס ער זאגט, די גאנצע זאכן וואס מ'רעדט אז ס'דארף זיין אפשר דער ענין פון סילוק, דאס רעדט מען פון א רב וואס איז שלא בערך, די מלמדים די רבנים זאלן נישט ארויס זאלן נישט ארויסנעמען פון דעם אז זיי דארפן זיך כ'ווייס מצמצם, זיי דארפן פשוט זוכן עצות גוט מסביר זיין וואס זיי ווילן. יא, עס קען זיין טאקע אז אזוי ווי איר זאגט אז ס'איז דא אזא רב וואס ער איז אזוי מרומם וואס ביי אים דארף עס טאקע זיין אויף אזא אופן אז ער איז. יא. יא. דאס האט ער גערעדט וועגן חכמה דאצילות מיט חכמה דבריאה, זאגט ער וכמו כן יש לחכמה דעשייה גם כן איזה ערך, משום דהכל בבחינת השתלשלות עילא ועלול, במילא איז האט חכמה דאצילות אויכעט א שייכות מיט חכמה דעשייה, וכמו שהוא בחכמה דעשייה לגבי חכמה עילאה דאצילות, כמו כן הוא בבחינת חסד דעשייה, חסד דעשייה, חסד דעשייה האט אויכעט לגבי חסד דאצילות, הגם אז דאס איז אצילות דאס איז עשייה, אבער האט עס האט עס עפעס א ערך, שהוא בבחינת השתלשלות, בבחינת חסד עליון דאצילות. אם כן, כיוון שבחינת חסד דעשייה מושרש ממש בחסד דאצילות כמו על דרך משל להבדיל אלף הבדלות מתיקות התפוח שמושרש במזל הרוחני. פאראן, ער האט געברענגט פריערט אז אז איינער אז יעדער עשב האט א האט א מזל וואס איז אומר לו גדל גדל. איז דער מזל הרוחני, האט ער געזאגט אז דער מזל הרוחני איז דא א מזל פון חסד, וואס דאס קומט ארויס איז א תפוח מתוק, און ס'איז פאראן דער מזל וואס איז פון גבורה, יעמאלט קומט ארויס א תפוח חמוץ, כ'ווייס ווי מ'רופט עס, א זויערע תפוח. איז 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 זאגט ער מתיקות, דאס איז וואס ער זאגט, מתיקות התפוח האט א שייכות מתיקות התפוח האט א שייכות איז מושרש במזל הרוחני ובשורש שורשן החסד הרוחני, והרי מחסד דעשייה נמשכים ונשפעים ענייני עולם הזה ממש, וחיות כל עולם הזה הגשמי, אם כן גם בחסד עליון דאצילות, דא פירט ער אויס דער עיקר, מסביר זיין די דעה פון די פון רבנן, בחסד עליון דאצילות הנקצב לכל אדם בראש השנה ויום הכיפורים, שפיר מושרשים ממש כל ההשפעות גשמיות הנמשכים מחסד דעשייה, די אלע השפעות גשמיות וואס ס'קומט פון חסד דעשייה איז אלץ מושרש אין דעם שורש, אין אצילות, דמאחר דחסד דעשייה מושרש בחסד דאצילות, אם כן הרי גם כל הדברים הנמשכים מבחינת חסד דעשייה מושרשים גם כן מבחינת חסד דאצילות. והיינו, בבחינת חסד דאצילות כבר כוללת בעצמו כל שורשי הדברים הנמשכים מבחינת חסד דעשייה. וזהו ענין מה שאדם נידון על כל הדברים והמאורעות של כל השנה בראש השנה ויום הכיפורים, לפי שבחינת החסד שנקצב לו בראש השנה ויום הכיפורים שנמשך מבחינת מלכות דאצילות, הרי הוא כולל כל הדברים שיסתלקו ממנו. דאס איז דער הסבר, כאטשיג אז ס'איז טאקע א ריחוק, אבער ס'איז כולל. איך טראכט ערשט פונקט דעם משל פון מתיקות התפוח, אז שטייט דאך אז אז מען זאל עסן תפוח מתוק בדבש זאל מען עסן ראש השנה ביינאכט, און פארוואס דאס איז אז ס'זאל זיין א שנה טובה ומתוקה. דאס זאגט מען דאך אין, מ'זאגט דאך א יהי רצון אויף דעם, יהי רצון איז פשוט איז אז מ'מאכט עפעס א פעולה ס'זאל זיין מתוקה. לויט ווי ס'שטייט דא קען זיין אז דער תפוח דארף מען אז ס'זאל אראפקומען די מתיקות טאקע אין גשמיות. איז אן דעם תפוח וועט אויך ווערן א גוט יאר. אבער אויב עס וועט זיין א גוט יאר, נאר ווי דאס איז אין אצילות, מען דארף, מען דארף, מען דארף מאכן עפעס א פעולה וואס וואס דער דער חסד דאצילות זאל וויסן א וואו ער דארף אראפקומען, ער דארף אראפקומען אין אין מתיקות התפוח דארף ער אראפקומען, ס'איז די מטרה פון דעם יהי רצון איז נישט אויף די עצם זאך אז ס'זאל זיין א שנה מתוקה, נאר אז נאר דער שנה מתוקה זאל אראפקומען אין גשמיות. מיט דעם פארשטייט מען פארוואס ס'שטייט אין שולחן ערוך ס'דארף זיין תפוח מתוק. יא יא יא. מאכן א טעות, ס'מיינט נעמען א זויערע עפל און מ'טונקט עס איין און ס'ווערט זיס מיט די האניג. דארף זיין א תפוח מתוק. דאס תפוח דארף שוין ווערן מתוק, נישט. יא יא יא. יא. דאס שטייט דאך אין רמבן, אין רמבן, דערמאנט זיך איצט אז שטייט אין רמבן, אין רמבן שטייט אז דאס וואס די נביאים, די נביאים בשעת זיי האבן געזאגט א נבואה, האבן זיי געהאט עפעס, געטון עפעס א פעולה מיט מיט די האנט, עפעס וואס, וואס, איך ווייס שוין נישט וואס עס שטייט, אה? אין די פסוקים שטייט אז מען האט געדארפט מאכן עפעס א פועל דמיוני. פועל, פועל, ער ברענגט א ראי' פון די עול, אז זיי געהייסן אך עול, שטייט דארט, ער ברענגט, רמבן ברענגט א ראי' פון א עול. דער אייבערשטער זאגט פאר ירמיה אז זאל נעמען א אוהל, דאס ארויף לייגן אויף זיך, זאגט ער דארטן אז ס'זאל זיין פועל דמיוני, און דאס ברענגט עס אראפ. זאל אראפקומען אין גשמיות. יא. דאכט זיך מיר אז דאס איז דער טייטש, אויב איך האב נישט קיין טעות, עד שתחפץ, לשון שיר השירים. אה? וואס שטייט פריערט? ווי? אם תאירי אם תאורי את אהבי עד שתחפץ. עד שתחפץ, איז אם תאירו ותאורו את אהבי עד שתחפץ פון לשון חפץ, אז מען זאל זען עס צוהאלטן אין א חפץ, ממשיך זיין עס אין א חפץ כדי ס'זאל אראפקומען אין א גשמיות. געווען צדיקים, איך ווייס, איך ווייס, עס איז דא אין איינע פון די ספרים, ס'איז דא, דאכט זיך אז ס'איז שביתת השבת, איז געווען א סאדיגערער חסיד דאכט זיך, פון די לעצטע פאר דורות, אפשר נישט שביתת השבת, עפעס וואס אויף שבת, א חשוב'ער ספר אויף שבת. רעדט ער וועגן דעם אז אין הלכה שטייט דאך אז מען קען נישט אז אפילו דברים וואס איז נישט קיין מוקצה, אפילו דברים נישט קיין אסורים, נישט קיין א כלי, אבער ס'איז געבליבן די גזירה אז מ'זאל עס נישט האלטן נאר סתם סתם האלטן א כלי, אפילו ס'איז א כלי שמלאכתו להיתר, סתם האלטן א כלי זאל מען נישט האלטן. און די צדיקים פלעגן זאגן תורה האבן זיי געהאלטן א כלי, די סאדיגערער רעבעס. ביים רעבן דאך אויך געווען ביי א מאמר איז געווען א מעשה מיט א מיט א טיכעלע איר ווייסט, ער האט עס באהאלטן מ'זאל נישט באמערקן, אבער מ'האט עס געקענט אמאל אמאל האט מען געקענט זען פון די זייט, פאר פאר אנגעהויבן זאגן א מאמר האט ער פארבונדן די האנט מיט א מיט א טיכעלע, מיט א דאכט זיך א רויטע טיכל אזוי דאכט זיך אזוי, ער האט פארבונדן די האנט, דאס איז געווען דער סימן פון א מאמר. ער האט עס באהאלטן אונטערן טישטעך מ'זאל נישט באמערקן. און נאכדעם פלעגט מען זען, נאכן מאמר פלעגט מען זען אז אונטערן טיש איז נעמט ער עס אראפ, ס'איז געווען א. איך געדענק דער בית ישראל געדענק איך, דער בית ישראל, ער פלעגט זאגן תורה, איז געווען א אלע. אלע אינגלעך פון ירושלים פלעגן גיין צו דעם טיש. מ'האט געקענט קוקן, יא, ארויפגיין אויף די, די אינגלעך האבן געהאט א זכות ארויפצוגיין אויף די פענסטער, מ'האט געקענט זען. עס פלעגט געהאלטן א בעכער, אזוי פלעגט זיין דער סדר, ער האט גענומען א בעכער און עס אזוי, די תורה, ביי זאגן די תורה האט ער האט ער געקייקלט דעם בעכער אהין אהער אהין אהער. איז על פי דין טאר מען נישט האלטן סתם אזוי קיין כלי, זאגט דער שביתת השבת אז דאס איז דאס איז לצורך, ס'איז נישט סתם מען האלט עס. די צדיקים מיט דעם וואס זיי האלטן די כלי איז, אפשר ברענגט ער דעם רמבן, זיי פועל'ן עפעס מיט דעם, ס'איז א פעולה. די פעולה לויט איז שטייט דארטן אז דאס טראגט אראפעט אין די זאכן די שפע אין גשמיות. איז קען זיין אז תפוח מתוק בדבש איז אויכט אזוי, דער גוטער יאר זאל אראפקומען אראפקומען אין גשמיות ממש. אבער על כל פנים ס'האט אין שורש, אין שורש איז דאס שוין דא, ס'איז נישט על דרך, עס קומט קומט אויס אז די מחלוקת פון פון תנא קמא מיט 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 רבי יוסי און רבי מיט מיט רבי יוסי איז ווי קוקט דאס אויסעט פונקט אין אצילות? אזוי קומט אויסעט. לויטן תנא קמא איז אצילות האט אויך דעם שורש. לויט רבי יוסי איז האט עס נישט די תמונה. נו. לכאו' איז עס א מחלוקת אין אצילות, נישט איז נישט מחלוקת אין עולם הזה. אבער א ציור, לכל הדעות האט עס נישט קיין ציור אבער. אבער ס'איז גענוג, ס'איז גענוג עס זאל קענען אראפקומען אן א. יא אבער וואסערע ציור זאל עס זאל עס האבן? ס'קען האבן א ציור פון בנה, ס'קען האבן א ציור פון חיה, ס'קען האבן א בנה פון זונה, ס'קען האבן א ציור פון אסאך אנדערע ציורים. וויאזוי האט עס א ציור וואס אונז וויל מיר? עס קען זיין אז די זאכן האט אויכעט אנדערע שורשים, בנה חיה מזוני האט אנדערע שורשים, ס'איז נישט ממש. מ'זעט דאך אז ס'שטייט אז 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 בני במזלא תליא מילתא, דאס הייסט אז אין שורש איז דאס אויכעט א אנדער סארט זאך, נאר אין אין בני גופא צו ס'זאל זיין א די אלע די אלע די אלע פרטים איז איז קוקט אויס אז ס'איז ווייט פון דארטן, אבער אבער בכלל קען זיין ס'איז אנדערע שורשים אפילו. מאמר כ"ב, והנה, אם היות דדעת רבנן שמזונותיו של אדם קצובין לו מראש השנה, ונתבאר לעיל שכל צרכי האדם ובני ביתו בבני חיי ומזוני הם בכלל המזונות, וכל זה גם לדעת רבנן הנה יש דין בכל יום, ולכן אנו מתפללים ומבקשים בכל יום רפאנו וברך עלינו. והגם דבגמרא אמרו כמאן מצלינן האידנא אקצירא ומריעא כמאן כרב יוסי, די גמרא זאגט אז דאס וואס מען דאווענט אקצירא קצירה ומריעא הייסט אז ס'איז פראבלעמען, פראבלעמען, מריעא דאכט זיך איז מחלות, קצירה איז קצירה ומריעא דאכט זיך מיינט מיינט דברים כלליים נישט קיין גוטע וואס איז דא כמאן כרב יוסי, הייסט דאך אז לכאורה לויט די רבנן פאסט אינגאנצען נישט מאכן קיין שינוי, עס אלץ מראש השנה, מכל מקום הלא גם לרבנן מיהו לא מצלינן וברך עלינו, כמו שכתוב בתוספות שם. אין תוספות שטייט אז, דאס זאגט תוספות זאגט ער, תוספות זאגט אז אפילו לויט לויט די רבנן זאגט מען דאך רפאינו מיט ברך עלינו. וואס וואס איז דא די מחלוקת, וואס איז איבער אזוי קומט דאך אויס אז רבנן זענען אויכעט מסכים אז אז ס'איז דא עפעס בכל יום, איז וואס וואס איז די מחלוקת אין זיי? אויף דעם זאגט ער והענין הוא דהגם שהחסד נקצב בראש השנה וביום הכיפורים מכל מקום הוא עדיין בבחינת מלכות דאצילות כמו שהיא באצילות, ומלכות דאצילות כמו שהיא באצילות הרי הוא מופלא בערך בבי"ע, ובחינת רגליה יורדות מוות דמלכות דאצילות היורדת לבי"ע כמו שכתוב ותתן ותקם בעוד לילה ותתן טרף לביתה מכח בחינת חיצוניות המלכות דאצילות היורדת להחיות בי"ע. דער אשת חיל גייט דאך אויף מלכות, און דאס וואס שטייט ותקם בעוד לילה ותתן טרף לביתה מיינט דאס וואס וואס בחינת המלכות גייט אראפעט אין בי"ע, און דאס איז די חיצוניות המלכות, מכח בחינת חיצוניות המלכות דאצילות היורדת להחיות בי"ע, חיצוניות מיינט די פעולה, נישט אזוי די פנימיות נאר די חיצוניות איז אלעמאל די פעולה פון דעם. יא. לאמיר באלד זען אפשר הנה בי"ע לגבי אצילות נקרא מוות דכתיב ראה נתתי לפניך היום את החיים ואת הטוב ואת המוות ואת הרע דחיים וטוב מוות ורע הם תוארי הרוחני והגשמי דהרוחני הוא חיים וטוב והגשמי הוא מוות ורע וזהו רגליה יורדות מוות דבריאה לגבי אצילות אינו בערך כלל. וואס שטייט דא? דא שטייט א דער יסוד פון דעם איז פון בעל שם טוב, איר ווייסט, ס'איז דא אין כתר שם טוב, אין חסידות האט מען זייער מאריך געווען, ראה נתתי לפניך היום את החיים ואת הטוב ואת המוות ואת הרע, טייטשט דער בעל שם טוב אז אין יעדער זאך איז אויסגעמישט פון מוות פון חיים וטוב און מוות ורע, וואס? מוות הייסט די חלק וואס איז נישט קיים, די חלק וואס איז וואס איז וואס איז וואס איז וואס איז וואס איז ווערט די מציאות פון מוות שטייט שוין אין די ראשונים, אז א מענטש ווערט געבארן הייבט ער אן גלייך ווי ער ווערט געבארן הייבט ער אן צוביסלעך צו שטארבן, דו ווייסט אזוי שטייט אין די ראשונים. צוביסלעך, פארוואס מוות איז יבשות, ער ווערט טרוקן, דער חיות, איינע פון די סימנים פון חיות איז לחלוחית. און און א מענטש, א מענטש איז צוביסלעך הייבט אז יעדע, ער האלט, ער שטארבט נאך אביסל, ער ווערט נאך אביסל, ווייל וואס וואס הייסט מוות? מוות איז א זאך וואס איז נישט נצחי, דאס איז מוות. וואס איז חיים? חיים איז א זאך וואס איז חיים נצחי, דאס איז חיים. דאס וואס איז אזוי ווי די גמרא זאגט מחוסר זמן לאו כמחוסר מעשה, ס'פעלט די צייט, ס'פעלט זיבעציג יאר כדי צו זיין בפועל ממש, אבער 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 דער מוות איז א איז א איז א זאך וואס עס איז קיים. וואס א חלק ווערט ווערט מוות? דער חלק הגשמי, יעדע זאך, א א א פרי, א א א ירק, א ירק איז זייער שיין, איז דא דער חלק הרוחני זיינער, דאס איז וואס מען רופט, איך ווייס, די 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 וויטאמינען מיט די מינעראלן מיט די מיט די אלע רוחניות'דיגע זאכן וואס איז דא אין א אין א ירק אדער אין א פרי. און דאן פאראן די גשמיות פון דעם. די גשמיות פון דעם, יעדע שעה וואס ס'גייט אריבער ווערט ווערט פעלט אביסל פון די גשמיות. ס'פעלט פון די איכות פון גשמיות, ביז ס'פעלט אינגאנצן, ס'ווערט פארפוילט, ס'בלייבט גארנישט פון דעם. מה שאין כן די דער רוחניות'דיגע חלק בלייבט. אין אין חסידות שטייט אז דאס איז על דרך ווי ס'שטייט זקני תלמידי חכמים כל זמן שמזקינים דעתם מתיישבת, און זקני עם הארץ כל זמן שמזקינים דעתם מטרפת. וואס איז דער חילוק? דער מח הגשמי ווערט שוואכער, אבער זקני תלמידי חכמים רעדט מען וועגן די חכמה פון זיי, די חכמה הרוחנית, די חכמה הרוחנית האלט אין איין שטייגן, מה שאין כן די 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 מה שאין כן די די מה שאין כן די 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 חלק הגשמי, חלק הגשמי איז איז הולך ונכלה, פשוט פון בעל שם טוב איז ראה זאגט ער, זאגט דער אייבישטער, קוק זיך אריין, איך האב אריינגעלייגט אין יעדע זאך א חלק הטוב און א חלק הרע, דאס מיינט דער חלק החיים דער חלק המוות, ובחרת בחיים, זאלסט זוכן שטענדיג דער חלק החיים שבו, נישט דער חלק המוות שבו. אזוי אזוי שטייט אין בעל שם טוב. זאגט ער אז דאס איז די נקודה פארוואס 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 דארף מען אנקומען, פארוואס בעט מען ברך עלינו מיט רפאינו. זאגט ער ווייל ווייל הגם זאגט ער אז דער טוב פון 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 גשמיות איז כלול אויכעט אין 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 דעם שורש ווי דאס איז אין אצילות, אבער בשעת ס'דארף אראפקומען פון מלכות דאצילות אין בי"ע קומט דאך עס אראפעט אין א מקום פון מוות, זאגט ער דאס דאס וואס עס שטייט רגליה יורדות מוות גייט עס אויף רגליה פון פון מלכות דער ענין פון ותקם בעוד לילה ותתן טרף לביתה איז דער טייטש אז ותקם בעוד לילה איז אז אז ס'ווערט נשפע א שפע פון אצילות צו בריאה, אבער אז ס'שטייט אויף דעם אז אז דער שפע רופט זיך רגליה יורדות מוות, ווי קען מען זאגן אז בריאה איז מוות? נאר בריאה אז ס'קומט אראפעט אין גשמיות איז לגבי דער חלק הרוחני הייסט עס מוות, איז אויף דעם אויף דעם דארף מען האבן אז ס'זאל אריבערגיין פון פון דער אריבערגאנג אף על פי אז אז דאס איז אלץ אלץ ס'איז דא א צד השווה צווישן זיי, ווייל אין די וועלט אין אונזער וועלט איז דאס איז דאס א גוטע זאך די גשמיות, אבער לגבי דעם העכערן עולם הייסט עס מוות, און און מען דארף בעטן דעם ברך עלינו מיט רפאינו, דארף מען בעטן יעדן טאג ווייל מען וויל עס זאל אראפקומען אויכעט אין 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 דעם ארט וואס לויט די שרשים קען עס הייסן מוות. ס'קומט אראפ ווען גייט וואס דאס הייסט. אה? ס'קומט אראפ וואס גייט נאך וואס דאס הייסט. קומט אראפ. איז אויף דעם בעט מען ברך עלינו מיט רפאינו. ס'וואלט נישט אראפגעקומען אן דעם? אויף דעם איז דא א ארט צו בעטן ס'זאל אראפקומען, ס'זאל אראפקומען אין גשמיות מה. מער חיים און מער לעבעדיגקייט. זאל אראפקומען אין די מקום המוות זאל אויכעט אראפקומען. עס וואלט ווען נישט אראפגעקומען הייסט עס? איך וועל געבן א המחשה ביי א קינד, א קינד וויל עסן זיסע זאכן, זיסע זאכן, ביי אים איז א זיסע זאך איז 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 גן עדן, אבער אבער. ס'פארהאן אזעלכע קינדער וואס זיי ליידן אויף דעם ממש, אז זיי עסן זיסע זאכן איז דאס איז דאס שפעטער ליידן זיי, זיי פארהאן אזעלכע וואס זיי ליידן פון פון תולעים, תולעים אין אין און פון די זיסע זאכן זיך מתחמם איז ווערט שטארקער די תולעים, אדער בויכוויטיג פארהאן אזעלכע קינדער וואס זיי ליידן, קליינע גאר די קליינע ליידן דאך פון פון בויכוויטיג, ליידן דאך פון איז איז באמת וואלט די מאמע נישט געוואלט געבן די דעם קינד די די זיסע זאכן, אבער ער שרייט, ער זעט א טשאקאלאד שרייט ער מיט געוואלד אז ער וויל דעם טשאקאלאד און און די מאמע גייט און זי גיט עס אים ווייל ער שרייט, גיט זי אים אף על פי אז ס'קומט אראפעט אין א ארט וואס ס'שאדט, אבער דער חלק א דער חלק וואס איז זיס איז קען ער נישט ער קען נישט עומד זיין. עס קען זיין אז ס'איז אזא סארט בחינה אז עס קומט אראפעט אין דעם ארט וואס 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 איז גשמיות, און גשמיות לגבי רוחניות איז מוות, אבער טאמער וועל איך נישט עסן, טאמער וועל איך עס נישט עסן, וועל איך וועל איך זיך נישט פילן גוט, איז אין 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 היינטיגע אין אין די אין די מושגים פון דעם וועלט איז דאס דארף איך דאס. ציגארעס, דארף מען מער ציגארעס. איינער וואס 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 רייכערט ציגארעס, איז דאס איז דאס מוות. דאס איז דאס איז קלאר, דאס איז דאס איז נאר וואס ס'איז צוביסלעך צוביסלעך אבער אבער און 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 אבער וואס זאל ער טון ער איז נאכנישט דורכגעגאנגען קיין קורס זיך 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 אפשיידן פון די פון די פון די סיגארעס און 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 כרגע טאמער וועט ער נישט האבן דעם ציגאר איז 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 ווערט ער אינגאנצן משוגע, איז כרגע דארף ער האבן די השפעה ס'זאל יא זיין ציגאר א ציגאר. איי ס'שאדט אים, ער דארף שפעטער ארבעטן ער זאל ארויסגיין פון די רגילות, אבער כל זמן ער האט די רגילות איז איז אויב מ'וועט אים נישט געבן קיין ציגאר וועט ער וועט ער וועט ער. דא אזעלכע אידן וואס מ'האט זיי מתיר געווען, אזעלכע מענטשן וואס זיי ליידן אויף די נערוון, איז ווייס איך אז רבנים זענען מתיר זאלן רייכערן שבת, ערליכע אידן, יא. מיט פייער? אה? מיט פייער? דארף מען פייער שבת? מען מעג רייכערן שבת, יא, דער חתם סופר האלט אז נערוון, נערוון, א נערוון בראך, איינער וואס איז דורכגעגאנגען א נערוון בראך, איז איז די אלע זאכן וואס ער וויל האט א דין פון זאכן וואס ער וואס ער דארף אלס אין זיין מצב איז דאס א בחינה פון פון פיקוח נפש. מען טאר דאס נישט זאגן הויעך. אה? דאס טאר מען נישט זאגן הויעך. יא. און ער ווערט קראנק פון די ציגארעס, ווייל די ציגארעס שאדט אים צו אנדערע זאכן, אבער אין דעם מצב איז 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 דארף ער דאס. ס'איז א ווייטער משל, אבער איך ברענג א דוגמא אז ער זאגט אז ס'איז א גזירה יורדת מוות, און פון דעסטוועגן בעט ער בעט ער ברך עלינו, בעט ער רפאנו, בעט ער בעט ער אויף דעם. אזוי זאגט ער דא. לאמיר זען אינווייניג. די מלכות, נאכאמאל מיר זען, די מלכות דאצילות כמו שהיא באצילות הרי הוא מופלא בערך מבי"ע, ובחינת רגליה יורדות מוות דמלכות דאצילות היורדת לבי"ע כמו שכתוב ותקום בו די לה, ותתן טרף לביתה דקאן בחינת חיצוניות המלכות דאצילות היורדת להחיות בי"ע, והנה בי"ע לגבי אצילות נקרא מוות, דכתיב ראה נתתי לפניך החיים היום את החיים ואת הטוב ואת המוות ואת הרע, דחיים וטוב מוות רוחני מוות ורע הם תוארי הרוחני והגשמי, דהרוחני הוא חיים וטוב והגשמי הוא מוות ורע, וזהו רגליה יורדות מוות דבריאה לגבי אצילות אינו בערך כלל, ולכן לכן הנה הגם שהחסד בבני חיי ומזוני כבר הוקצב בראש השנה וביום הכיפורים. אבל הוא עדיין במלכות דאצילות, ולהיותו עדיין במלכות דאצילות הנה כדי שיומשך למטה הוא על ידי השתלשלות והתלבשות בבי"ע דבר יום ביומו, ויש על זה דין ועיון אם ראוי וכדאי האדם שיומשך ויתלבש החסד בעשייה בגשמיות לטוב לו, שיוסיף בלימוד התורה במנוחה ובקיום המצוות בהידור, וכמו שכתוב זה קלי ואנוהו, ואמרו רז"ל התנאה לפניו במצוות, וכן במעשה הצדקה ביד רחבה, וחס ושלום שהשפעה בגשמיות תהיה לרעתו, כמו שכתוב משלם לשונאו להאבידו, משכר הרוחני בעולם הבא, וכמו שהוא בכמה פושעי ישראל רחמנא ליצלן, אשר הגמול בעד הטוב שעושים משלמים להם בטוב בעולם הזה שמצליחים בבני חיי ומזוני, והוא מה שדרך רשעים צלחה, אבל הוא רק בעולם הזה, ונענשים בעונשים מרים וקשים לעולם הבא. ולפעמים מן הפסק דין אשר הטוב שנקצב לו ישאר למעלה בעולמות הרוחניים, ויקבלנו לעולם הבא. והגם דלכאורה מאחר שהחסד הנקצב לו כבר כולל בחינת חסד העשייה והשפעות שמזה, אם כן לכאורה בהכרח שיומשך בעשייה דווקא, אם כן איך הוא נשאר למעלה ברוחניות, אך זה יובן ממה שהתבאר לקמן בפרק ב', בכל זה הנה רבנן רבותי כולם מסכימים, רק הנפקא מינה בין רבנן ורבי יוסי הוא דלרבנן כבר נאמר ונגזר בראשון יום הכיפורים מה יומשך מהחסד, מה שלפי זה הדין שאחר כך בכל יום שהוא אם יקוים כפי שנאמר ונגזר מכבר אינו תחילת דין. ועל דרך שמבואר בגמרא דלרבי יוסי דאדם נידון בכל יום הא דכתיב לרגעים תבחננו דמשמע כל שעה עיונא בעלמא ואינו דין ממש. כך לרבנן דאמרי אדם נגמר גזר דין בראשון יום הכיפורים הא דכתיב לעשות משפט דבר יום ביומו הוא גם כן עיון אלא שאינו ענין עיוני בעלמא אלא נקרא פקידה שהוא יותר מעיון, מה שכתוב ותפקדנו לבקרים, ולכן צריכים להתפלל ולבקש בכל יום גם לרבנן. רבי יוסי סבר שבכל יום הוא דין גמור. קיצור די שאלה איז וויפיל דין דארף זיין אריבערצוגיין, מיר זעהן שפעטער די מסביר מער באריכות, וויפיל דין דארף זיין אריבערצוגיין פון איין מצב צו א צווייטן מצב. יא. דברים דקים, מה זה דברים דקים דא? דברים דקים דא. קומט אויס אז אז די גאנצע מחלוקת איז אין א אין א כולי עלמא מודים אז ראש השנה איז דער עיקר, כולי עלמא מודים אז אז ס'איז דא א ענין פון בעטן יעדן טאג, אבער וויפיל וויפיל איז דער וויפיל איז מער קביעות ראש השנה און וויפיל איז לויט לויטן תנא קמא איז דער עיקר קביעות ראש השנה, און דאס איז נאר א א עיונא דער אריבערגאנג צו יעדן טאג, און לויט רבי יוסי איז דער אריבערגאנג זייער א גרויסער, מען דארף א באזונדער דין, ס'איז נישט נאר עיונא, שפעטער מיר לערנען די קומענדיגן דאס וועט זיין קלארער די די ער זאגט דא אליין אז שפעטער רעדט ער וועגן דעם. על כל פנים ביז ער וויל אויספירן נאך אלעס דינג, סיי לויט די שיטה סיי לויט די שיטה, איז טרדות איז זיכער נישטא קיין מקום. במילא איז דאס וואס א מענטש איז זיך מטריד מיט עסקים, איז דאס א ענין פון א שטות. אז א מענטש איז זיך מתעמק אין די גאנצע ענין דא וועט אים עס העלפן אויף אז אוועקצונעמען די גאנצע. אזוי ווייזט אויס, ווייזט אויס אז ס'העלפט. וואס קלערסטו אז אז איינער וואס איינער וואס ער וואס ער ליגט אין ביזנעס האט נישט האט נישט אה? איך דענק ערגעץ אין די אלטע רבי, די אלטע רבי רעדט אויך וועגן די ענין, די מאמרים. דארטן אביסל אין קורח, אבער אין די מאמרים איז ער מער מאריך. דארטן זאגט ער יא אזא ווארט אז אז אין אצילות איז עס נישט מצויה. און ווען מען יא, דאס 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 איז דאך מיט די בעל שם טוב. מיט די בעל שם טוב מיט האט איבערגעפירט. א וואס? דאס ברענגט ער דא אויכעט. דאס ברענגט דא אויכעט? פריערט, יא. יא, ס'איז משמע אז ס'איז נישט מצויה אינגאנצן און מ'דארף מתפלל זיין. שוין מצויה דארף נאר דאס דארף. בעזר השם די אנדערע וואך ממשיך זיין. איך האף אז סוף כל סוף וועט צוקומען צו צוקומען צו די אנדערע צו כמובן פרק ב' וועט ווערן קלארער דער ענין.